Ia, e faatalofa atu i le faafofoga mai a Samoa i lenei foi itulā o le aso. O se faaopoopoga foi lenei o le tatou polokalame o le 2AP ma le Palemia, o le avanoa taua i vaiaso taitasi e feiloai ai ma le Taitai o le Malo, le Afioga i le Alii Palemia. Ia, talu ai ona o le tele foi ma le anoanoai o mataupu e ao lava ona manino ia le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Taitai o le Malo, lau Afioga i le Alii Palemia, ia po o a mai lou malosi, po o maua pea lou malosi aemaise lenei vaitau i lou feagai ma le tele o le pulesa latou ia. Na ua faalogo mai pe ua tau kalekasi. A e, o le a maua si malosi e talitali atu ai ia ia tou polokalame, fesili o le tou polokalame. Ae o lea foi ua fai le matou apisa i le matou maota i Petesa. Tala o le ono sa matou alafai ai foi ma nisi o uso a sui a faipule ma matou talatalanoa ma vaavaai i tai i le sau o le saumalu mai le sami i le tafa mai o ata. O le matua lelei o le ea e sau mai, sau mai le sami i le taeao. O manatua ai, aemaise lava mo mea o fale tu matafaga. I aso la, o lea ou te talanoa atu i le 70 tausaga talu ai, o le 70 foi ma ona tupu. Foi lele a kala e le taeao agai i tai i le matafaga. Ae lea la e sau le savili ma le ma le leo foi lele o le galu e fafati i luga o le aau. Ia, ae sau le galu, aemaise lava taimi e galu ai. Na ona sau lava o le galu i le taeao toe maui atu, ae fiki i luga se fogausi. O lea na aumai e le galu. Tele o le i'a i aso na. O manatua ai le lama o sa tau vaa masalo pe ko a 4 o tausaga. E le atoa le 30 iata i tai mai le matafaga le mea lea i ai le matou fale gatai fale ana o Salolofie lea ou te matai ai. Sa i ai la le pupuamu, e le tele tele le pupuamu, masalo le pupuamu ailoga e maua se fagafa le lautele faatafafa. A le pupuamu lena, i le ta o le 2 i le vaveao, o lea e fai ai le lama, ou te tauvaa la, moli penisini. Ia ma le pusa masi tele a i aso na, o mai pusa masi fiti tele foi ia. E tutui ala i luma o le vaa pe saisai. Na ona tilotilo ala si ou tofu i lalo o si ou uncle. Le uso o lou tamā. Masalo le taimi lena faatoa 30 tausaga. Ko a 4 o tausaga pe a. Ma lou tilotilo atu i lalo. Fola mai o le lanumoana atoa i mea o fogausi. Na o le faga ma tu mai luga, faga ma tu mai luga. Ma te o ese mai e ina. E ina le pupuamu lena. I li kaikai uma ka faga mai ia ia mo mea o fogausi. Le tele o le i'a i le taimi lena. A lea ou te talanoa atu i le 1900 po o le 48. A, a le matou nuu. E i ai foi la le le mata o le e toso la le le matatā. E toso la le lau o mea o launiu foi e soosoo. Salo po o le tā o le 9 i le taeao ae alu. Sau la mai i Siupapa i le alatele i le mea lea i le matou fale. E ae i ina le faiva. Masalo pe ova i le 20 ma mea o galo. Ia o aso la na e le i oo atu ni pasi i le matou nuu. E agavage uma faavela ae omai ia taulelea aumai faatau i le maketi. Sopo mai. Faatoa maua le pasi i Falealili po o i foi i Falefa e sopo i luga o le mafa. Ia ona omai loa lea faatau ia i'a nei. Ona tuu lea o le tupe i le toeaina o le matou nuu, faletoi. Ae toe o atu i tua. Ae teu ai la i ina, o faaputuputu ai mai faiva ia le seleni e fai ai le falesa o le matou nuu. O lau la tala, e mo mea o oa i le taimi lena o le 1940 agai i luma, le tele o le i'a e maua i le aloalo. E fai ma oso le i'a sina, o le igaga, pinelo, paluia, tama'i i'a foi, tama'i logo ma tama'i poge. Ia na ona aumai lava o taʻigamu faataatitia i uta i le aloalo. Ia ona toe sii lea i luga ua tumu, tumu le tele o le i'a. Ia ona avatu lava lea afifi, faafi ae faasolo foi lea faavela, ma toe faafana, ma toe faafana, ma toe faafana. Ia ma ituaiga kuka eseese. Ia po o le loloi, ia po o le faasua. Falai. I aso na, ae le i maua ni pusa aisa. O le taeao nei la, e le matou alafai mai le taeao ma manavanava i le ea fou. Pe ua toe foi ai manatu, manatunatuga i taimi faapea i le ala mai le taeao i nuu i tua. Ia o le tali atu lena, ua tilotilo mai la, tou tilotilo mai. O le malosi lena e maua i le manava o le ea lelei i le taeao. Malo faafetai. Se i ou fesili atu lava lau Afioga i le tulaga ua i ai le tatou tuiga o le Koviti. Aua o lea e matau atu ua sili i le 20,000 i latou ua maea ona fai tui. O le tau mai i le taimi lenei e ua pe a ma le 24,000 lona uiga ua uma ua uma fetaui lelei lava ma le tatou uta lea na aumai muamua. A o la ua alu loa le le uta lona lua e faaauau ai pea ia tuiga. Ia ma ou te faafetai foi i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i le tali mai i le talosaga foi a le tatou Komiti. O le tulaga lea i le tuiga, ia amuia foi tatou lea ua silia tusa ua tausaga ma le afa. E leai se isi ua maliu. A o le alu o le faasologa oti i atunuu i fafo, a le pisia i le Koviti-19. Ia lea e pule alofa le Atua o lo o faasaoina pea ia Samoa. Ma ou te matua ave le faafetai i nai a tatou aufaigaluega o le muaau lea e tutū i luma faafeagai ma latou ua faatoa taunuu mai. A o lona uiga o latou ai e muamua aafia. E manatua foi so o se taua e pei mo mea o taui o taua e osofai ai se vaega, o le muaau lava e muamua maliliu, latou atu i luma e faafeagai ma pulufana, faafeagai foi la ma le osofaiga o siama pe a tatou talanoa i puipuiga mai faamai. O le ala lena e taua tele ai le tulaga lea e faafeagai ma nai a tatou fomai. ia ma isi foi ofisa o le tatou Malo. O le faafetai la lea ua alu le faasologa ua faaaoga ia amata faaaoga loa ia tatou uta lea na aumai i le vaiaso le la, le Aso Faraile. O afea foi la lau Afioga lea toe fai ai le isi ou tui foi lea lona lua? 14 Iuni. Ou te fealuai lava ma ou mafaufau. 14, 14, 14, 14 i taimi uma. Ia aua ne i misi lau tui lona lua. Leaga foi la e na ona sau lava o le fesili alu atu ma le tali. Faafetai. Lau Afioga, ia o lea e faagasolo lava ia faaauau pea atinae a le Malo mo le manuia o le atunuu. O le se i o le Koviti lea e te sau ai, se i maea a. Leaga e leaga e taua tele e e i ai sina toe valaau mai e faamanino ia mo mea o malaga foi ia aemaise lava mai Niu Sila leaga e feoloolo ai tatou tagata e fia malaga mai. O lea la e faaauau tatou malaga ia i le aso 28 o Me. Ia e le o toe mamao, e toe 8 aso. Ia ma le malaga i le aso 4 o Iuni, ia ma le aso 25 o Iuni. 28 o Me, 4 Iuni, 25 Iuni. Ia o se notification lea, faamatalaga lea i nai o tatou tagata e fia malaga mai. E i ai foi la ma mea o malaga mo tagata faigaluega. O malaga ia o malaga totogi pau. E lea sa ou faasalalauina atu foi i polokalame a isi TV. Lea e amata auina atu tagata e 216 mo galuega faavaitaimi i Ausetalia, le aso 3 lea o Iuni 2021. Ia ona oo mai lea i le aso 5 o Iuni, ia alu le isi malaga mo le auina atu o le 144 tatou tagata galulue faavaitaimi i Victoria, Tasmania, Ausetalia. Ia, e foi ma le malaga i le aso 15 o Iuni, auina atu ai le 160 o tatou tagata galulue faavaitaimi i Queensland, Ausetalia. Ia ma le malaga lea i le aso 18. Malaga mo Victoria, Tasmania. E 160 ia tagata e galulue mo le ma le umi la lea e 3 tausaga. E malaga la nei, e mafai foi ona faaaoga e tatou tagata e fia malaga mai ai. Malaga mai ai mai Ausetalia. So, e taua la le fesili ua e aumaia. E le malaga lea na fuafua mo le aso 14 Me, i le aso lea ona tolo mai le aso 14, 14 a lea ua tolo i le aso 18 Me lea ua uma ona ou taua atu. O le itu la lena o faigamalaga uma nei, ae taua le tolaulau atu. Faafogafoga mai foi ia o tatou aiga i fafo e fua faatatau mai ai ia taimi e fia malaga mai ai. O le tali atu lena. Tusa ma le fesili. Faafetai lau Afioga. Ia, lau Afioga, o lea e pei ua maea ona saunoa ia Fiame i se taimi ua sola i le tulaga foi lea o toe faamanino mai, e le o afaina fanua i le i pili foi ia sa o latou teena. A o lea la ua toe Fanua ia faaleaganuu. Ia faaleaganuu. Lea la ua toe saunoa ai foi Laauli, e toe faamanino mai lava le mea lea e tasi faapea e le o afaina fanua ia Lea la o lea ua ou fiafia. Ua leva ona ou fia faalogo i ai. Aua o Fiame tonu lea sa gafa ma mataupu ia. la la ua saunoa sao mai lava Fiame, e leai se mea e, e faapopoleina ai fua ia le mamalu o le atunuu. E le ta, e le o aafia a tatou fanua faaleaganuu. Ia lea la ua talitonuina la se mau ua leva ona ou aveina atu. Ma e sa ou faamoemoe e fesoasoani Fiame e toe faamalamalama ia i latou, leaga e le i teitei ona avesese tagata. E i ai le faasalalauga sese na fai. Faafetai saunoa. O lea foi la ua faateia foi se faasalalauga i le afiafi ananafi e faapea ua faapea mai Fiame, o lea ua finagalo malie le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo e talo le fonotaga a le Palemene, ae le i faailoa mai la se aso. Po o le a sou finagalo? E pei lava o le latou malaga lena na alu ananafi. Ia, o ia ou te faatalitali lava se i saunoa mai le Ao o le Malo. Ae e pei na o i ai latou, ua le iloa po o le faalua ea lea na o, e tauanau le se finagalo a o le Ao o le Malo, a o le Ao o le Malo ia, o ia lea e i ai le power. Ma e le mafai lava ona valaauina se fono seiloga ua finagalo le Ao o le Malo. Na ou faalogo la na sau ananafi le faasalalauga. O le mea lena sa le tatau ona latou faasalalauina mai. E mataga le faasalalau mai, a o le tagata e faasalalau mai, o le Faauluuluga o le Matagaluega o le Fono Aoao Faitulafono. O ia na na te faia faasalalauga ia. Ae ua nofo foi latou ma faasalalau. Ia, ae ese latou taaloga, oi, talanoaga na sa fai ma le Ao o le Malo. Ae le o e le o silafia i ala o mea, tusa ai ma ala o mea, o le Faauluuluga o le Fono Aoao Faitulafono e gafa ma faasalalauga faapea faalauaitele. E o le tulaga la ia, ae ala se latou lava talanoaga, e sa le tatau ona latou faia se faasalalauga, aua na ou faalogo, ou te le i faalogo i ai, tau e tagata na toe faasao mai anapo e le Faauluuluga o le Fono Aoao Faitulafono, e leai se mea faapea ua faia. Leaga o ia e e a foi, e tatau ona sau ai ina ua feutagai ma le Ao o le Malo. O ia la e faia le faasalalauga. Le tulaga la lena taualoa. Le mea lea e ao ai ona faaeteete foi mea nei o Vaega Faaupufai. E le o latou e sau ai faasalalauga, aua e pau o le mea na o le mataga le mea e tulai mai ai. E atagia ai le mea o le fia mata muamua. Malo faafetai, ua manino foi la lea mataupu. E pe mafai lava ona fai sina faamatalaga i mea nei o lisi o fanua faaleaganuu. O le a le faiga o totogi? Aua la ua fai mai foi nisi ua ua ae pe mafai ona e toe faamanino le mataupu lea lau Afioga. E i ai ia, o lisi ai o fanua faaleaganuu o o ai le tatou Matagaluega o Fanua ma Fuagafanua ma Siosiomaga e faatino ai. Mea lea sa i ai Fiame. O ina la e faatino uma ai aiaiga faaletulafono mo mea o fanua lisi. E le mataupu lava la tau lisi latou ma totogi. A fia faia le ia se lisi, o le lesitala ai, e oo foi la i le totogiina o le lisi. O le tulaga masani lava, e totogi foi e le tagata i o i le Matagaluega. Ia ona alu atu lea aumai lau, aumai lau tupe. E ala ona faataua le itu lena, na ona faaletonu lava o le tagata na lisia le fanua, ia fai loa e le Matagaluega le e tusa ma le Tulafono, ia faamuta loa i ina. E uunaia ai le faamaoni i le tagata nofo lisi. Ona e o tatou lava tagata Pe alu alu lava le totogia le lisi, ia e le o malamalama ia po o le a le mea e tatau ona fai. Lona uiga o le Matagaluega, o ia lea e galue mo le puipuiga o tatou tagata. Ia amiotonu latou o lo o faia ia ni lisi i fanua nei. Aemaise lavelave le mataupu a tagata foi o atu fia fai lisi, o tagata atamamai, o tagata fai pisinisi. A o nai o tatou tagata, e na o le pau lava le mea la e fia vaai ai o le tupe e maua. E i ai la ma isi lavelave. E i ai isi tagata e manao e tala mai le lisi, ae la e le i oo i le taimi e totogi ai. Po o le 2, 3, 4 tausaga ona tala mai lea i tua. A lea e le i taitai oo i le taimi e fai ai le lisi, oi e koleki ai le lisi. O le faigata o le itu lena, aemaise lava mo mea o lisi nei faaleaganuu. Lea ua ua maliu ua usufono le sao, ae alu atu loa le isi sao, o ia lea e na te aoina lisi. Ia ae alu atu aapa mai le isi, ua leai se tupe mo fia tausaga, ua tala uma e le alii lea ua oti. Ia po o tulaga foi e fesuiaiga a po ua alu le isi sao i o i Niu Sila nofo ai, a lea la ua fai lona sui, ia alu atu. A ua leai se mea o i lisi, e i ai le isi foi lisi, o lea e le i faamaonia le le mataupu, a ua amata a ua 10 ea tausaga. Ua to e le isi alii lea le lisi, ae lea e le i a mo mea o se o mea foi e faalatua. E alaga la e umaga e faamasinoga, e au ifo, ua tala e le ula lea le na i ai le 10 tausaga o tusa ua advance foi lele a. Le la la talu ai mau faalavelave soo ua tupu soo faapea. Ia lea la ua lavea ai lou tagata atu se tala mai le lisi lea a mo le 3 tausaga i lumanai se aemaise fai ai le oti o lou tama. Ia e fai mai o e le mafai ona o le tulaga lena i le anoano ma faafitauli o le tala muamua o le lisi. Ae alu atu ia le isi sao, ua leai se mea, ua leai ni tausaga o totoe, ua pani uma e le sao lea ua oti. Tasi la lena lavelave o mea nei o lisi. A o lisi lava fanua tetele, e i ai le mea na ou faalogo i ai, o tuua i ai au. E faapea ua ou taofia le lisi, se lisi po o se tupe a le afioga lea sa Sina. Ou te le taofia ni mea. E leai lava ma se mataupu tau lisi o fesiligia ai au. A o le mea ia o le lisi, a o le taimi e tatau ona totogi ai, totogi loa. Ae o lea ou te malamalama i le lisi lea, o le lisi lea o le nonu pe 500 ea eka, e fai ai le faletalimalo, toto ai le nonu, e toe faapea lea fai le talimalo. Sa i ai ma le isi lisi muamua atu pe 600 eka ea, sa fai i le tagata lea o Jesse James. Fai lona igoa ia Tupai. Tagata lana pea la ua solo ia le lisi lena. Na faatonu e Laauli nai tausaga ua tuanai. O fea le mea o oo i ai fai sana sailiga tupe ae sau se ae fofoga mai ae logo mai ia, kopi mai ia. Taimi foi la lena o Minisita ia Laauli. Ia na o le kopi mai o au mai James ua i Iapani, lea ua amata matou talanoaga i seleni atiae le faletalimalo. Alu, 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 o lea ua ou i Siamani. A, ae uma ane lava e leai se mea. E leai se mea e sau. A, pea la ua ou faalogo ua saili pe ua tapuni la le le vesi lea. A, 600 foi eka. Ae e a foi e ou te le i, e le i oo mai se mea tau lisi sa sina, mea tau tupe ia te au. A, lona uiga la afai o fai se faasilasilaga i o, ua tuai ona tala atu le tupe, ona o lea ou te taofia, a o lea ou te le o iloa, o lona uiga e leai se mea. O le tulaga la lena, a o le mea foi o se lisi mo se faletalimalo tele i o, ia o le kala i le oki. Ia lea mea aua e pei lava ona ou fai atu, ia o le a lea e oo lava foi i tamai hotel lea e tau leai ni tagata e o i ai. Ae a kalago i tai, ae a kalago la i uka i nuu ia, ia ou te ofo au pe faapefea ona ona omamau ni tagata e nonofo ai. O le matua o le matua miti lava le mea lea. E leai ma se isi with common sense e sau alu fai se hotel i la mea le kogavao. Mamao atu ma le ma le malae vaalele tele i Faleolo lea e felelei mai ai tagata mai fafo. Tele lava mau mea faapea poloketi faapea foi lele faasese ai tatou tagata ae faaaoga e mo mea o tagata ia sue tupe, eli auro, a e o e sue mai ai tupe a isi tagata e aumai se faamoemoe ia tapue atu maka e fai ai se faletalimalo i i. Ia la e faapea le Amerika ia a e faigofie. Tagata Siamani ia maua la tupe koe fiu e sue ua ua gigimo i le vāgimogimo. Tele lava mea faapea e tutupu i atunuu. Malo faafetai saunoa i lau Afioga. Se o le ofisa lea tausi mavaega le Public Trust. E mafai ona e saunoa faamalamalama lau Afioga galuega a lea ofisa, aua o lea foi ua faapea mai le FAST a tulai mai e fai e latou le Malo, e omai loa fai suesuega i le faaaogaina o seleni a le ofisa lea. Mafai ona e saunoa faamalamalama le, le tulaga o lea O le ofisa lea o le Public Trust Office. Tusa o le Ofisa o Mavaega, latou galuega afai e maliu se isi, so o se isi lava. Ae tele ni ana meatotino, fanua, taavale, tupe. O fai ai se uili. Le uili, tusa o le lana faatonuga lea i le vaevaega a le tupe e ave i le toalua lea e ola, tupe e ave i le fanau. Ia, o le tulaga la faaletulafono, e oti loa se isi a o i ai ia ana aseta, a tupe maua i le bank ona ona fanua, ona sue loa lea e pay se uili. O le uili la, o le mavaega lea e tau mai ai le vaevaega. O le mea e alu i lea, o le mea e alu i lea, o le mea e alu i lea. Ae a faapea loa la e leai se uili, o lona uiga ua oti, ua oti le tagata testate. Fai le uili po o le oti foi le intestate, e leai se, e leai sana uili. O i la e mafai loa ona mai le ofisa ma tauave. O le vaevaega la ua faataoto i lalo o le Tulafono, afai o ola pea le tinā a le toalua, 1/3 e ave i le fafine, a o le isi 2/3 e vaevae tutusa i le fanau. O le itu taua la o le mea lenei o le Ofisa o Mavaega, e faatu e se Malo ina ia fesoasoani ai ia i latou uma ia faatino le galuega lea. Ae mafai foi ona fai e Ofisa o Loia. A o le mea la e fai ai e le Malo le Ofisa lea Mavaega, e fesoasoani ai le Malo e taugofie ai le faatinoga o galuega. E māmā le tau, o latou lava la tupe maua, e maua mai i le totogi o le latou galuega lea e fai. O lona uiga, a miliona le tupe a le ua maliu, na vaevae, ia alu atu le tau o le galuega e fai e 2,000 ia, koega tupe la ia e ola ai latou. A o le tulaga la masani, e le taitai lava. Ia, e fesoasoani lea i le Malo. E fai ma fesili mai i le Malo, se e aumai lava sina miliona lena e fesoasoani ai tusa o se ofisa lea e tua i ai le toatele o tagata o lea e i ai a latou meatotino. Ia, e manatua foi e tele lava o le fanau, e le lava foi ni a latou tupe e totogi ai le ia le tausi mavaega. Ia, ae taumafai lava le tausi mavaega foi lele e tuutuu i lalo latou ia latou totogi. E la le taimi na alu atu, na faapea loa la ea e tele le tupe gau a le Malo, aua o le mea lea pe na o le alu atu, alu atu, alu atu o tupe a le Malo, ona o le agaga lea e fesoasoani ia i latou maliliu ma latou fanau o lea e feola pea. E i ai la le manatu na faapea se leai, privatize, tuu ia i tua. Aua le toe aafia ai le Malo. O le faalavelave o le mea lena, a tuu loa i tua, pe ua tapuni loa le ofisa o Mavaega, ia ave loa faatino e loia. A o le mea la tupu i le tele o totogi o loia, e avatu lava foi pe o atu lava mai le loia, ae totogi muamua mai le 50,000, ona faatoa matou faagaoioia lea o le mavaega a le toeaina po o le mavaega a le lomatua. Ia alu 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 charge, alu alu loa ua le mafai ona totogi. Na iu lava lea na aveane loa fanua lea e faapea e tuumana i fanau, ia faatau tuu loa. Ia ona aumai loa lea o tupe totogi ai ia loia, ae matamata fua le fanau, ua leai se mea e maua. Mea la lena e matautia tele le mea lea o le leai o se ofisa o mavaega. A o lona uiga o se fesoasoani lea e tauave e le Malo ia le tau. A o le tele foi la o aiga ia e aafia, a faapea o i ai ma se loia i totonu o le lio lea, o le matua poto lava o le loia lena e alo. Ae fai mai, taatia, taatia, taatia se i maua se a. Ia na oo uma ifo lava lea, na o le tele o le galuega e fai e le Ofisa o Mavaega, ae la e fealofai solo i le le totogia. A o lea ou te malamalama lelei i isi loia ia e fealoalofai solo. Ae a talanoa mai nei i luga o le oka, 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 se pei lava ni agelu. Ia, o le tulaga la lena, e i ai le isi toeaina na nofo ma fai lana uili. Faasoa uma lea o ana tupe, a le matua maualoa o le toeaina. Afakasi, nofo lea e faasoa tupe, faasoa ma ona fanua. A o lona atalii matua la e pito sili ona pele ia te ia, ua tuu i ai le homestead, le fale lea tele, ma le mea lea e tu ai, pule ai ia ma vaega tupe. O le atalii la, le alii lea, o le matua poka. Ia alu lava le alii lea poka, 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 uma ai le fanua. A le ola se toeaina. E inu loa le toeaina i le isi aso ua ona. Au faalogo atu, laulau vale le toeaina. Ma le toeaina. A o le mea maoae ua fai e lou atalii, o le faataape o le mea totino pito sili ona pele ia te au, a o lou fale mautu na fananau uma mai ai latou. Ae nofo ma poka ai. Malu. A tatou la ia, foi lele, tatou te ofo pe faapefea. Na poka uma lava lenei mea, le tau o le mea pe ova i le 500,000. Ae leaga la e i ai le isi vaega lena e poka kusikusi. E le poka i ni tupe, ae tofu lava le tagata ma le, e tofu lava le tagata ma le notebook, poka foi lele ma le api. A faapea mai loa le isi, 500, ia tusi i lalo. Finau i le isi 500, tusi i lalo. 1000, 2000, 3000. E le la sou popole aua o lea e poka i lou fanua. Ia uma ane loa i le po, fia alii le mea lena. E malie ua 600,000 le, ia le mea lea ua e gau ai. Ia sau uma loa ma le fanua. E malie lava mea e poka ai se tagata. E poka kusikusi. E leai ni tupe e vaaia. Ae poka i fuainumera. A fai mai a tofu tatou ma le 1000 tuu i lalo. Ia. Ia na tau fai kusikusi uma la tama la ia foi lele milionea. Ia leaga la e milionea milionea le isi ave atu ua savali ua toe savali seva e kosokoso. O le tulaga la lena i mea ia o o le a foi o Le Ofisa Tausi Mavaega. Tausi Mavaega tusa la o le isi lenei ofisa mavaega of last resort. O se ofisa e tua i ai le anoano o tagata vaivai. Ae o le mea matautia ma o le mea lea o le faatamala, faatamala foi lele o mea o matua. E pe toatolu se fanau, e i ai latou eka. Ia nonofo lava lea i le eka lea. A ua le tusia la se uili. Ia, oti uma lea. A lea la e le i tusia e le i fai se mavaega. Ia, ave loa le mea, laa mai loa le Ofisa o Mavaega, leaga i lalo o le Tulafono, e tatau ona see i o i le vaaiga a le tausi mavaega. Ona vaai lea pe na i ai ni aitalafu a le toeaina ma le loomatua. A maua loa la a i ai se tupe, e le mafai ona faaaoga e le fanau. E avatu muamua o le tupe e teu i le faletupe ma se NPF e ave uma i le Ofisa o Mavaega. Ona vaai uma lea e faasalalau mai aitalafu. Ona totogi loa lea, o le tupe lava la e totoe, e faatoa mai loa faasoa i le toatolu lea. Ia, fai ma le fuataga o le fanua vaevae. E le afaina la i le taimi vave foi lele o lea e le i taitai, e le i leva ona oti le toeaina ma le loomatua. A o isi, e nonofo ai lava, nonofo ai leai lava ma se mea e faia. Ia, lea la ua tupu ae le isi alu loa i Niu Sila. Alu le isi i Amerika. Ae toatasi lea e nofo i inei. Manao loa le nofo i inei, e alu e ave i le faletupe e nono mai ai se tupe. Ae alu atu e le mafai seiloga e te... E tusi loa, o ave ma leai, aua. Tusi atu i le isi leai, aua. Taatia ai lava lea. 100 tausaga mulimuli ane. O lea na o toeaiina lea na nofo i inei. Ia te i lava ua omai le fanau lea mai fafo, fai mai malie, o le a faatau le mea lea e faasoa. Matua leai lava ma se agaga foi lele sa i muamua. O le tele ia o mataupu faapena e oo mai ia te au. Sau le isi toeaina, fai mai, ia, na oo mai fafo uso o lou toalua. Ia, ae nofo lava si se teine lea i i ma nonofo loa ua toalima le ma fanau. A ma keke'i nei ua omai le Ia loomatutua ia mai fafo ku ma le tusi a le latou loia. Aemaise la o loia foi a le o le matua matautia. Kai pei o loia foi lele lau le tau atua le igoa. Ia, ma ia tā atu le, ia oo i le 4 taeao ua tou o ese uma ma le, Ma le fanua. Ia ku mai loa ia te au. Faamolemole tama po o le a sau, ia o tago loa sii telefoni. Ia ou valaau loa i le Ofisa Mavaega lea la ou tuli atu ai si toeaina lea, fai ane i ai se tou fesoasoani, laa i ai outou i totonu, puipui. Ia, e toe pakatu mai le tusi lea e tuli. Ia lea ua tutu atu ai ia Ofisa o Mavaega ma le pelu. Tele la ia mea faapena ua puipui e le tatou tatou Ofisa o Mavaega. 2 tausaga sa ou i le 76 ma le 76 ma le 75 ma le 76 sa ou acting public trustee. Ia, tele la mea na tutupu ai i le taimi lena. So isi e kau. Ae a o le faalavelave, o lea ua talatalanoa i le tupulaga e 4 ma le 5. Mea la lea mo mea o matua, a i ai loa ni aseta, lelei na vaevae ae le i maliliu. Ina ia faatumau pea le mafutaga mafana. A o lea, aua e manatua a toatolu lau fanau, ia fanau teine uma. Ia, e faaipoipo tai toalua. Ia omai loa toalua faapea mai, vaai le tamaitai lena la a pule atoa ia ia ma lona toalua i mea a outou. E koe ngā leo foi. Ia, a le tulaga la la e manaia la i le tupulaga muamua. Ae a oo mai loa i le tupulaga lua, foi lea ua fanau mai fanau a fanau, ua atili na fefeu. O le tulaga la lena mo le puipuiga o le mafana o le mafutaga e vave fai, tatau ona vave fai uili ma vave faamaape, totogi aitalafu a latou o lo o i ai, ia totogi ia pili a le Ofisa o Mavaega, ia vaevae loa uma. A o le umi ona faataamilo, ia o le tulaga la lena e uma ane ua alu uma le le asset i totogi o i totogi i tupe alu. E i ai le taimi na ave i ai e le Malo ia seleni o lea o le talanoa atu i le 1970, 71, 72, 73, 74, 75, e mafai ai ona o atu tagata e nono mai ai tupe e fau ai latou fale. Ia, ae manatua foi la o le taua o le itu lena, a i ai la ni esetete ua vaevae e manao e faatau, a o lea foi la ua i ai tagata la i ai e mafai ona faaaoga faatauina. Ia, ona alu alu lea, oo mai loa i le 1991 ea faatu loa le tatou Matagaluega po o le Faalapotopotoga o Fale. Ia ua le toe i ai lava la ni mea faapena o toe fai ai. O, vagana la tagata foi ia sa nono ai tupe i lena taimi, ia, alu totogi lava lea o latou nogatupe ma uma ai ia latou nogatupe na fai i lena taimi. Pau la na o le taimi sa fai ai nogatupe, lea la ua tauave nei e le tatou Matagaluega o Mea Tau Fale. E le ala la lena lea ou te tei atu ai i lau e leai lava ni tupe na o le pau o le mea, na o le fai ma tau ma fesili mai o i le Malo e avatu ni nai seleni fesoasoani. Aua e alu alu lava lea sau ou te manaomia se fesoasoani e le matou esetete, pe aumai sina seleni e fai ai le mea lea. Pe a faapea na o i ai se tupe. E foi la se tasi toeaina na o sau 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 ia te au i le lomatua o le latou aiga, e le i leva faatolu na sau. Ia, e i ai lana esetete, ae na o le pau lava le tele o lana esetete, na o le 3000 tala. Ia, e te alu o le Matagaluega o le Mavaega, ae te alu lava i ai, leaga e i ai ia le process, e i ai ala o mea se i faatali mo le piliota, pe ni tagata e ua faasalalau o nofo ai talafua ai ia le tina. Ia afai loa e uma le taimi lena, ia faatoa mafai loa lea ona tatala mai le tupe i suli. Ae faalavelave foi la le uso lea, e sau, na o ia, a o la e i fafo le isi vaega o le fanau, e tatau foi la ona logo latou. O le faigata lava lena o le mea lea o le oti ae le faia se uili. O le tulaga la lena i mea faapenei. O lea foi sa ou tautala ai i totonu o le Maota Fono, tulaga lea o NPF, tele naunai mea ua oti le tane, ua fia sefulu le fanau, alu atu le fafine e tala mai, ae alu atu ae la e tusi i lalo, lona uiga o le taimi faatoa faigaluega ai. A ua oti la le tupe i i, ave e lou uso laitiiti. Ae sue atu le uso laitiiti, la ua i Amerika. Ia sue atu le NPF, e 200,000. Ae matua le mafai lava, matua leai ma se mea e mafai ai ona ona tala e le fafine ma faaaoga ai le fanau, ona o le faatamala i le le tusia i lalo, aemaise lava le NPF, ia ma mea uma ia a po o le insure, afai e te oti, o ai e alu i ai lau seleni? Ia o le tali atu lena, ou te le iloa la po o fea oso mai ai le mea lea. O e suesue, o le Matagaluega pito sili lea ona mativa. E fai ma tapatapa mai nei, lalo foi la na aumai le pepa i le Kapeneta. E na o le gau ai o le Malo, e sili ona tuu i tua. Ia, a o le alofa o le Malo foi i nai tagata nei, e na leai faaauau pea. O lona uiga o le fesokiga o latou e ofisa o loia pe a, ia aua o le pisinisi, e le mafai ona galue fua pisinisi. A fai mai loa, ia totogi mai le 20,000 ona faatoa faia lea o tou mea. Pei lava ona fai e loia e isi, ia ae alu atu e leai se mea. Ia o le a la le mea e fai? Ia lea o le a faatau le asset, le tou fanua lea e totogi ai au. Ae ia oo mai foi ua meme'i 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 lava toeitiiti leai se mea e faasoa. Malo faafetai, lea foi la ua manino lea mataupu lau Afioga. Ia, ma le vaega mulimuli la, o lea matau atu i tusitusiga foi ia a le mamalu o le atunuu lea e lagolago i le Vaega Faaupufai a le FAST, e pei o le tai miliona lava lea sa folafola lea e naunau ai tagata. A lea la ua faapea mai ia le Taitai o le FAST, e mafai ona maua le miliona pe a faapea e talosaga. O le a sou finagalo? Talosaga ma talafeagai le talosaga. A na tau feoloolo, o le ua realistic. A o le mea tonu lena o lea e fai nei. E pei foi o faiga o mea nei o auala galue, pe 2 miliona. E sili ai la mea ia e fai nei. Pe a faapea ua tele lava le mea e fai, ua 2 pe 3 miliona tala le pe a faigata le i le auala. O lona uiga, o lea e back to square one. E faatino ai pei lava o le ona ou talanoa atu ai foi, e le mafai ona fai le tele o nei mea. O lena la afai ua talanoa le ia le Sao Faapito, la la ua talanoa tonu lava le Sao Faapito i le reality, i le tulaga o le fua o fuafuaga i le tupe o lea e mafai ona maua. O le sui o lou pelaue e fua i le fasiofu lea e mafai ona maua. Lena la lea ua tau sao mai loa. O le faalavelave, o lea faatoa tau sao mai a ua uma le palota. Ae pei lava o le seleni lea e mananao ai tagata. O le tulaga la lena ua o lea sa faavae aemaise lava tama lea o Ra. O le a maua le tou fia, o le a sii le tou penisona. Ia lea la faatoa tau mai le sao ina ua uma le palota. Ae ou te faamalo lea ua amata ona tau seu mai le moa o le ala ia latou saunoaga. Malo faafetai, faafetai saunoa i lau Afioga, faafetai foi mo le matou avanoa. Ua faafofoga le tatou atunuu i le faaopoopoga o le polokalame o le 2AP ma le Palemia seia aulia le taimi masani le vaiaso fou. Ae mo le taimi nei, ia faasoifua ia.